Kɛ, kɛ sa lu, kɛ lu, kɛ lu, kɛ lu, kɛ lu. Pyaw ai e. Maw maw hte. Aw, taw di re. Ngu du ai majaw, grai kabu tawng nga ga ai. Yung hkawng hkawng. Ya gaw nta wa lam rai sa sai. Yawng ni pyaw taw sai. Aning ni hpe grai chyu chyu dum sai yaw. Ga ya gaw, mawtaw parking kaw e sa sai re. Ya, mawtaw jawn na maw sai, nta wa na matu. Maw maw dai masha ni kaw hkra na yaw. Hkan hte anu hau sa ngut. Aw, shun mai. Awa galaw yau. Ngai bang jaw sai. Aw. Yung nu nang exhibition kaw dung yaw. Ai? Yung nu e, dai kaw dung. Sip ma galaw mu yaw. Anu hau ashe, ndai jaw dat du. Palawng, palawng. Hka, bu bya maw htang wa taw taw bang le, shuk lo. Htaw sip galaw ya wa. Hpa gaw lu. Adwi, adwi, adwi hte wa sai law, anu. Hello, nga ma nu. Wow, pyaw sai law. Ya nta tu yaw, nta. Anu. Apa? Pyaw si ya di hte. Maw maw pyi ka taw sai. Nta wa lam re lo, anu wa ni. Anu hpe sa ta wa na. Karai Kasang hpe shakawn taw nga ma ai. လာမယ့်နေ့အနာဂတ်အတွက် မမုန်းတော့ပါ။ ကိုယ်တော်ရှိနေ